Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, para syaraib, alim ulama, wabil khusus Habib Zainal Arifin Ba'bud, kemudian pimpinan majelis, Ustadz Ahmad Muhajir, guru kita Al Ustadz Hasanuddin yang akrab disebut kami di Tungkal Uwas Banjar. Ulun waktu melihat YouTube sidin, tanda tanya di hati, bisakah ulun betamuan? Sakalinya jadi kawan. Nah, ternyata usut punya usut, rupanya kai sidin adalah guru ulun di PHI Kuala Tungkal. Alhamdulillah, beliau dapat hadir bersama kita. Terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan majelis beserta guru kita yang menjadikan sebab sampainya saya di tempat ini. Mudah-mudahan menambahkan keberkahan untuk kita semua. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Sebahagian ahli hikmah mengatakan dalam satu makalahnya, "Anna sya'airal iman arba'atun." Sesungguhnya tanda-tanda kita orang beriman ini ada ampat. Kalau yang ampat ini kuat, berarti iman kita kuat. Yang pertama, tanda kita orang baiman at-taqwa, yaitu bertakwa kepada Allah. Takwa di sini yuradu bihi al-ikhlas. Nang dikehendaki takwa itu bila baamal, baamal yang ikhlas. Karena kata Nabi, "Wal ikhlas yuhassinul a'mal." Ikhlas itu binting amal. Ibarat kabun, bagus atau tidak kabun tergantung bintingnya. Kalau timbuknya tinggi, banyu masin kada naik ke kabun, maka kabun bagus. Tapi kalau bintingnya bungkas, kemasukan banyu masin, maka kabun rusak. Kenapa kabun rusak? Karena kemasukan banyu masin. Kenapa amal rusak? Karena kemasukan riya, tidak ikhlas. Ikhlas itu ibarat bangunan, wasinya. Tahan apa tidak bangunan tergantung wasinya. Selama wasi mau besingit, besembunyi di dalam cor tihang bangunan, maka bangunan tu kuat. Tapi kalau wasinya keluar dari cor bangunan, maka bangunan kada kuat. Maka setiap urang baulah rumah mesti wasi di dalam cor. Dada urang baulah rumah wasi di luar cor tihang, kecuali urang bubungulan. Urang pintar kada mau. Artinya apa? Kalau wasinya keluar daripada persembunyiannya, maka bangunan kada kuat. Ikhlas itu ibarat pohon akarnya. Selama akar masih bersembunyi dalam tanah, maka pohon itu akan kuat dan bisa berbuah. Tapi kalau akarnya keluar dari persembunyiannya, berarti pohon tu rabah, maka inya kada bebuah. Amal kaitu jua. Maka itu jar Nabi, "Akhlisu a'malakum lillah. Fa innallah la yaqbalu illa ma khalasa." Ikhlaskanlah ulihmu dalam baamal. Kenapa? Karena Allah tidak menerima amal yang tidak didasari dengan ikhlas. Maka itu, guru saya selalu bepesan yang ikhlas. Kalau tulak ke mana haja ceramah, yang ikhlas. Karena setiap apapun mesti ada ujian. Kita bisalah bercakap ikhlas kalau keikhlasan tidak terusik. Tapi begitu terusik, masih dak bertahan. Kita mengabdi dengan masyarakat bisa ikhlas, tapi begitu gajih ditahan 6 bulan, nah, bisalah kada bercakap ya. Potongan nang di hadapan ni didecan mundur diri. Caka bedagang haja sidin aku. Makanya ujar guru saya, ke mana haja yang ikhlas. Ulun malam Jumat menelpon sidin. Tah kenapa gelisah handak nelpon sidin. Handak bepadah nih, handak umpat guru nih ke sini. Jar sidin yang ikhlas, yang ikhlas. Sekalinya malam Jumat menelpon, kemudian Jumat-Jumat, Sabtu meninggal dunia. Kada sakit kuat. Saya ingat pasan beliau, ke mana-mana haja ujar sidin yang ikhlas. Apalagi jadi penceramah harus ikhlas. Ke mana-mana bawa duit. Kalau kau panitia kada ingat nyangui. Nah, kaya apa bulik kaina. Ha, maka jauh dua kali pesawat pulang. Saya ingatakan banget cakap sidin, sekalinya bujur jua ulun tulak ke daerah Riau. Ni nang tukang syuting ni suah ke sana. Manakah orang besungkup di higa nih. Tambang ulun saja itu berdua dengan santri 440, nginap di hotel lagi, makan sop ayam kampung lagi, dijemput pulang pakai kendaraan sejam setengah, jemput pakai kelutuk 40 menit, bulik kada disangui orang. Untung ulun bawa duit. Caka kada bawa duit, tahutang penginapan. Orang segagah ulun penginapan kada terbayar, apa kata dunia? Kalau orang jelek wajar-wajar lah. Orang saja di sini taunya aku ni Afgan. Aku terbaca di YouTube nih Ustadz Afgan sekali itihi ulun. Sampai ulun ni kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Ulun panggil santri ulun, coba pang jaku putarakan kasit Afgan tu nang mana orangnya. Sakalinya muncul kasitnya, benyanyi bakacamata, agak belubak pipinya. Ulun lihat lagunya Kehilangan Cinta. Sakali ulun perhatikan, dasar mirip jua wan ulun. Tapi alhamdulillah ke mana-mana ulun belajar ikhlas walau belum sampai tingkatan ikhlas. Sakalinya suatu saat ulun dikasih urang banyak banget. Jaku napa maka banyak banget urang ni mambirii. Sakalinya kada lawas babunyi HP ku. Ditelepon oleh panitia. Ustad ja minta maaf, tasalah julung. Jaku napa, tajulung duit wakaf ja. Ambilnya pulang. Jaku panitia ni PHP jua. Pemberi harapan palsu namanya. Di zaman dulu ada orang sugih selalu membantu masyarakatnya. Masyarakatnya lebih kurang 200 orang. 200 KK. Setiap bulan ujar guru kami dikasih beras sekarung, dikasih duit 100.000. Rupanya sidin lakas meninggal dunia, kada panjang umur. Sakalinya begitu pemakaman sekampungan turunan. Sakali sudah dimakamkan, ujar anaknya, para jamaah semua, sesuai wasiat abah kami, sidin mengundang sampian mulai malam pertama sampai tujuh malam tahlil bersama, membaca Yasin bersama, doa bersama untuk sidin. Semua diundang. Alhamdulillah malam pertama berataan datang. Dak ada nang tertinggal karena ada harapan, ini kan orang sugih. Abahnya selalu berbuat baik kepada kita. Ini bisa mantap lauknya nih. Hayam bisa ganal, iwak bisa ganal. Sakalinya tulakan, kan kada ikhlas niatnya tuh. Sakali tulakan, ternyata imbah tahlil berdoa, ujar tuan rumah, kepada hadirin jamaah diucapkan terima kasih. Kami tidak bisa menghidangkan apa-apa. Kaina malam isuk kami mengundang pulang. Bejurut bulikan lamah limbai. Maka kada bemasak di rumah tadi. Ai imbaham tu bulikan harunuman. Kaini ja aruh, kanapa maka kada kaya abahnya? Kada sama ja anaknya ni wan abahnya. Abahnya dermawan. Anaknya dermawan ja sidin. Kanapa abahnya ka anak apa anaknya kada? Ujar nang seikong, mungkin ni kan masih berbelasunggawa. Eh, sungkawa kah sunggawa kah? masih berduka. Jadi kada suah bemasak, mungkin malam isuk masaknya dubul. Makan di situ dan bawa nasi kotak bulik. Ujar sidin, aku isuk tahan betingkaung, tulak jua lah. Karena sudah terbaca bedahulu. Hidangan belum keluar. Malam kedua masih penuh 200 orang. Sakalinya habis betahlil, berdoa sama. Ujar tuan rumah, minta maaf, aku kada kawa menghidangkan apa-apa, malam isuk maundang pulang. Bulikan tu macam-macam cakap, ujar sidin, aku kada handak tulak lagi. Ini jelas sudah kada behidangan pulang malam isuk. Mun malam pertama kita harap maklum, malam kedua ni kada bisa maklum lagi. Malam ketiga mulai berkurang, malam keempat makin kurang, malam kelima makin kurang, malam keenam makin kurang, malam ketujuh tinggal 20 orang. Berarti orang 220 jua nang asli ikhlas tadi. Nah, tapi nang ini insya Allah ikhlas berataan. Sekalinya imbah betahlil berdoa, ujar nang 200, kami mewakili seluruh masyarakat meminta maaf kawan-kawan kada bisa hadir, mungkin banyak berhalangan. Maka kami handak izin bulik, jar tuan rumah, kaina hulu jangan bulik. Sakalinya kada luas bunyi gerancaian di dalam, sakalinya hidangan. Sakali hidangan disurung cukup hagin 200 urang. Hundang besapit 200 ikung. Ikan nang iwak nang ganal menyeberang piring 200 ikung. Hayam nang sebelah-sebelah 200 putung. Lah urangnya cuman 20 urang. Berarti kan 10 putung seorang. Melihat haja kanyang sudah. Belum minuman lagi cukup untuk 200. Buah-buahan cukup untuk 200. Kaya apa ja nang 20 kami memakan kebanyakan. Oh, jar tuan rumah, kada usah khawatir nih, sangki banyak. Banyak sangki asoy, sangki kerisik tu nah, masukakan ke situ, bawa bulik. Sakali imbah makan, musukakan semuaan ke dalam kerisik, handak bulikan. Ujar tuan rumah, kaina hulu. Kada lawas tuan rumah masuk ke dalam, kada lawas membawa amplop sakardus, 200 amplop, isinya sejuta seamplop. Kisah tinggal menyambat nyaman haja. Masih jua bekisah. Suka-suka aku lah yang bekisah aku. Masalah buat lo. Dengarkan haja kisahnya. Sakalinya nang sebuting tipis. Rupanya setelah dibaca nang tipis ternyata surat wasiat. Wasiat sidin, aku, jar sidin, handak inta kirimi orang nang betul-betul ikhlas karena Allah. Aku dah handak karena memandang kesugihanku. Aku dah handak orang karena memandang kebaikanku. Aku handak nang ikhlas asli, jar sidin. Maka anam malam jangan dibiri makani, jangan diminumi, baranaian haja. Kaina nang katujuh tu nang katahuan siapa nang ikhlas asli. Ternyata tinggal 20. Pantas kata nang 20 bakaring anam malam. Rupanya wasiat. Sudah itu handak bulikan, jar sidin, hadang hulu. Dikeluarkan amplop tadi 200, orang 20, maka seikung orang 10, 10 amplop. Kantong kancang, sangki panuh, panuh bawaan, parut kanyang. Itu karena ikhlas. Ternyata orang ikhlas belipat ganda pahalanya. Nang kada ikhlas, nang bediam di rumah, mendengar habar handar. Maka itu kita belajarlah yang ikhlas, karena ikhlas itu membesarkan pahala. Suting lagi kisahnya. Orang baamal ikhlas belum ampih kisah, suting lagi. Hanyar masuk bahan. Jadi orang ini sama-sama sekolah bedua, sama-sama tamat. Nang seikung sugih bakabun durian, nang seikung bakabun hubi kayu. Nang seikung susah bakabun hubi kayu, duitnya kada banyak karena nang ditanam hubi kayu. Bila panen hubi kayu, bila dijual harganya murah. Kenapa sebab? Karena hubi bacampur kayu. Makanya pian kalau menukar hubi kayu, banyak kayu, jangan sarik, tersalah pian. Kenapa bertukar hubi kayu? Nang menjual kada salah, inya sudah bepadah hubi kayu, hubi bercampur kayu, murah. Orang berjual durian mahal-mahal harganya, tapi inya kada ingat wan gurunya. Nang panin hubi kayu bawa dalam sangki, antar ke rumah guru. Guru, terima kasih, ujar guru, apa nang kita balas bilang dengan bini sidin. Ujar nang bini, napang ada nang dibalas kecuali ada kambing birian urang semalam. Tapi sudah ganal, marah haja sidin, tangkap kambing, julung haja. Akhirnya dijulung. Ujar muridnya, jangan guru ai, aku menulung pian, kada usah dibiriin apa-apa, ulun bulik haja. Kada, jar guru, ini pamali tu tulak rajaki, ambil haja. Akhirnya dibawa bulik. Betemu dengan kawan nang bakabun durian tadi, nang pamalar awan guru tadi. Sakalinya batakun, di mana ikam dapat kambing? Membawakan guru hubi kayu, dapat kambing, tapikir nah sugih, wah ni ada lukaan nih. Ini kawanku bawa hubi kayu haja dapat kambing, kalau kubawakan durian sakarung bisa karbau yang dapat nih. Mun kada sapi, mun kada hadangan, antara tiga tu haja. Tulak ai bawakan nang durian sakarung sahan, buangi durinya sampai ke sana, takajut guru nih. Nang biasa pamalar nih kenapa datang jua membawakan durian. Akhirnya masuk ke dapur. Oh, jar nang laki, napa nang kita balas nih? Semalam inya kawannya membawa ubi kayu dijulungi kambing. Nang ini nih membawa durian, nang apa nang kita julungi? Jar nang bini, napang ada lagi anak hayam jar kada bisi. Nang apa jar sidin dijulungi? Tuh ubi kayu nang semalam belum dijarang jar sidin. Angkat hubi kayu tuh, diangkat julung ka inya. Diperiksa isinya hubi kayu, lamah limbai bulik. Terpaksa menghantas liwat tangah kabun, kada wani jalan muhara. Kaluku teperaungan awan nang bahubi kayu semalam, pinandu sidin. Kenapa nang satu bawa hubi kayu dapat kambing, yang satu bawa durian dapat hubi kayu? Karena tergantung ikhlasnya. Maka orang bertakwa, baamallah yang ikhlas, baibadah yang ikhlas, sembahyang yang ikhlas, bawirid yang ikhlas, baamal yang ikhlas, satu. Yang kedua, tanda orang baiman wal haya, punya sifat malu. Al haya la ya'ti illa bi khairin. Orang punya sifat malu tidak datang kecuali lama-lama baik. Cuman kata Nabi, sifat malu lakas diambil Allah. Ada ampat nang lakas diambil Allah. Pertama, berkah hidup. Maka akhir zaman sudah kurang barakah. Makanan kada pati barakah. Dahulu iwak asin nyaman kita makan. Wahini kekanakan kita kada pati mau lagi makan iwak asin. Nu kami sana, jangankan anak kita, kucing haja kada handak makan. Kujulungi kucing iwak asin, dihingut-hingutnya bejauh. Kada level lagi inya. Kada handak makan ikan asin, kada pati barakah. Makan ngini salah, makan itu salah. Kebanyakan makan daging, tensi. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Kebanyakan makan nang ikan laut, rumatik. Kebanyakan lagi makan durian, kolesterol. Kebanyakan makan di rumah urang, urang merangot. Sarik urang, urang makan di rumah urang ha. Banyakan makan di warung, duit pulang kada mayu. Mah, kada ada apa-apa. Bah, kada berakah lagi. Kadang-kadang umur kada berakah. Belum tuha lagi, sudah penyakit tumpang tindih. Dokter aja bingung, nang mana orang ni diubati. Ubati rumatik, kena asam urat. Ubati asam urat, kena kolesterol. Ubati kolesterol, kena jantung. Ubati jantung, kambuh mahnya. Ubati baimbai, duitnya kada mayu. Kada diubati, mati kada ketahuan. Akhir zaman. Nang kadua, akhir zaman ni lakas diambil Allah sifat malu di hati wanita. Memang kita alhamdulillah ni nah, penulak bala, kita malu pakaian nutup aurat. Amun di bandara, kami di bandara cuci mata manjang. Makanya ulun minta dengan guru, handak bulik ni cariakan nang transitnya jangan lawas. Semalam ulun lawas 6 jam cuci mata. Nang datang aku mangantuk duduk di kursi, caknya kada lawas tup melibas di hadapanku. Titihi batisnya, uma putihnya. Jaku, orang ni besilawar kah, beindaruk kah? Beindaruk kah, besilawar? Ku angkat pandangan mataku ke atas bagamat. Sampai ke hintuhut belum dapat jawaban. Taliwat hintuhut belum dapat jawaban. Parak tinggal dua jari awan burit hanyar dapat jawaban. Ternyata basilawar handap sidin. Oh, ku nang di belakang bingung, handak dipandang badusa, kada dipandang barangnya bagus bangat begitu. Ada nang duduk di hadapanku pulang. Ya Allah, parah lagi ngintu. Ni, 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 pinggang ni, nah, pinggang silawar kada sampai ke pinggang. Perhatikan ha, yang silawar anak muda, anak mudi nang dijual di pasar, nang dipasang di patat pantong tuh, mana sampai ke pinggul, tersangkut di perbatasan di antara Kalimantan Tengah dengan Kalimantan Timur. Tersangkut di Kalimantan mana? Duduk di hadapanku, tejungat hujung silawarnya, asli kelihatan. Aku nang di belakang handak maitihi badusa, kada diitihi luku isuk dada lagi han. Alih jua. Akhir zaman, akhir zaman. Sifat malu diambil Allah. Nang katiga, sikit lagi, akhirnya hujan dah. Semalam ulun ceramah di sini hujan jua. Nih hujan jua. Maraha, kata Habib, kalau acara hujan tanda tempat itu makin diberkahi Allah. Makanya tidak bulik kita di tempat ini kecuali berkah ditambah Allah. Amin, Allahumma amin. Nang katiga, sifat amanah lakas diambil Allah. Migang amanah akhir zaman ni kaya migang bara api. Handak dipigang panas, kada dipigang amanah. Nanti timbullah nang kaampat, sifat adil diambil Allah. Kita kada usah bicara orang, kada usah nyinggung orang. Kadang-kadang kita haja kada adil. Awan anak kada adil. Anak bedua aja bisi kada adil. Nang sikung bungas surangnya, nang sikung kada bungas. Nang sikung ni bungas mana paasian, mana rajinan, mana pendapatan, senang kita. Nang seikung ni mana kada bungas, rupa kaya sabut terandam 6 bulan, maka panguliran memberi sarik, maka kada memberi kepingin kaitu. Kadang-kadang kita bisa membedakan, amun nang kita sayangi, mun beparak senang kita, amun nang kita kada suka, hanyar beparak bemamai sudah. Han, amun datang bebuahan dibualakan nang pintar ni ja anakku ni, alhamdulillah bisa urangnya, pendapatan urangnya pintar, kada sama abangnya ni ja. Nak jadi nang apakah kaina ganal, kada sama pada anaknya. Nang pintar anaknya, nang kada pintar anaknya. Tapi minta maaf lah kita, kadang-kadang nang bebakti dengan kita di akhir hidup kita ternyata nang kada bungas nih, nang kada pendapatan nih, nang pintar mana ada di samping kita ketika kita membutuhkan. Dada sidin, kenapa inya sekolah ke luar negeri sana? Rupanya sekolah negeri sana dapat beasiswa nang lulusan terbaik seluruh nang Asia, bukan Indonesia. Bukan main, dapat di sana ada bibini bungas banget, maka pintar sama anak urang seikungannya jua. Dikawinakan urang, maka mintuhanya urang sugih, bus batu bara, bus intan, bus permata, bus berlian, bus amas, bus sawit, bus pinang, bus walit, bus kopi, bus nang tinggal menyambat. Mun mahayal tu jangan tanggung-tanggung. Masih jua mahayal. Kira-kira handak lah inya dibawa ka sini, kada bakalan. Paling-paling 2 hari sini ambili abahnya pakai pesawat pribadi, awak mangapung pakai kendaraan kada bakal dapat. Sakit kita seminggu di rumah sakit, datanglah sidin. Kada, kenapa? Jauh banget. Siapa yang nunggu kita? Anak nang bungul tadi. Kenapa? Karena anak nang bungul kada kemana-mana. Masuk SMP kada diterima, masuk sanawiyah kada lulus, masuk pesantren bulikakan guru ni, ngalih maragu, buntat bantut bangking samunyaan ada. Hah. Jadinya di rumah pang manggini kawitan, bemasak, baharaguan, bagawi di kabun, nang panting guring nyaman, makan nyaman. Seminggu kawitan di rumah sakit, tungguinya kada sing bulikan, berubuyan banyu mata mamanya, ini anak nang kusia-siakan semalam, ternyata inya bebakti kepadaku. Menangis mamanya. Ujar nang anak, kenapa menangis, Ma? Kada aja kelimpanan aku. Eh, jar nang anak, anaknya bungul pang jua. Kada tahu mamanya menangis. Oh, jar nang mama, ayu ha ikam bulik semalaman nak ai, guring janak di rumah. Kaina mama bisa ai nang perawat mangawani mama. Kada, Ma ai, jar. Pokoknya aku tulak ke rumah sakit membawa mama, aku kada bulik kalau kada membawa mama. Han, baiknya inya. Menangis mamanya. Kenapa sebab? Karena kala mamanya dirawat di rumah sakit, banyak urang nang bailang. Ada nang membawakan soto, membawakan bakso, bahkan buah-buahan. Lah mamanya kan garing kada kawa makan, inya lah mahantamnya. Setahun mamanya kada garing, bepikirnya, kabilakah jar nang tuha ni garing pulang, coba. Baktinya anak. Kita ni kada adil. Amun dengan urang ramah, di rumah marah-marah. Ada urangnya. Amun awan laki urang, beuh, ramah, senyum. Mun laki awak, handak sarik tarus. Nang laki kaitu jua, awan bini urang ramah, di rumah marah-marah. Mun bini urang lalu, beuh, managur, "Handak ka mana, Cil?" aja. "Handak babilanja aku," aja. "Hati-hati, Cil ai, jalan hujan, licin, kaluku pian tapalisit." "Nggih, terima kasih, pian perhatian wan ulun." Sakalinya top tadangsar, lakas malacung mangapung, taputus-putus tali capal. "Hati-hati, Cil," ja, "sakit kah pian?" "Mun sakit baurut." Bini urang. Takana bini awak, hanya kaluar rumah, "Handak mana tu?" ja, belalah haja gawian. "Napang ku cari belalah," ujar nang bini, "aku handak babilanja." "Jangan lawas," jar nang laki. "Napang ku cari lawas," jar nang bini, "baduit kada pati ada." Tu kan nyinggung laki kada baduit gawian tu. Hah. Oh, jar nang laki, "Hati-hati, tu jalan licin, kaluku tapalisit." "Tahu ai aku," ujar sidin. Sakalinya top tahantak, "Han, sudah kupadahakan, sakit loko," ujar. Semalam maka sakit ya bini urang. Takana bini awak, oh mai, padahal kan yang bebakti, yang banyak bejasa wan kita kan bini kita, bukan bini urang. Yang mengandung anak kita siapa? Bini kita. Adalah bini urang mengandung anak kita? Mana ada. Nang baik awan kita kan laki, makanya ibu-ibu sama jua. Mun awan laki urang ramah, hanyar datang kakalinting mulahakan banyu. "Jangan sibuk-sibuk, Cil." "Kada sibuk kok," ujar. "Banyu pang," jar. "Banyu wara." Sakalinya laki bulik begawi setengah jam duduk kada diulahakan banyu. Jar nang laki, "Ulahakan kopi, Ding." Kada melihat ka jurang auran, ulah surang. Hah. Laki urang maka ramah minta ampun, kada adil, itu akhir zaman. Maka itu kita belakulah adil, belakulah amanah, jaga keberkahan. Bagaimana menjaga keberkahan? Di dalam kitab Nasaihud Dunia, kembali kita mempererat tali persaudaraan. Ke mana-mana kita pengajian, di antara mencari ilmu adalah untuk mempererat tali persaudaraan. Di samping saya memenuhi undangan ke Banjarmasin nih, niat untuk mempererat tali persaudaraan, mengambil berkah daripada mempererat silaturahim, dan mengambil berkah daripada para aulia Allah nang ada di Banjarmasin dan sekitarnya. Mudah-mudahan kita kada bulik dari tempat ini kecuali dosa kita diampuni Allah, berganti dengan rahmatnya. Amin, Allahumma amin. Adapun tanda orang baiman yang ketiga dan yang keempat, saya sambung pada episode berikutnya. Karena kita ada sedikit bilang penggalangan dana, disambung oleh guru kita Ustadz Was Banjar. Saya kira cukup demikian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsira kepada Guru Fakhruddin Nur.